Күн сиригер саңмай чугас кейлеригер, күн күбей иелеригер, эбелеригер, косебелеригер, Анисе Михайловна Михайловаға ағу 16 сағын толар керебелей күнінен, әйіғаз әғарды, алғыстағ айқал болуқтың ден істен елжеттерін ұйталар. Үліскен үлі үйігер күн үлленгі білбекке, оғылыр бұттуға ден сүйрен көтін берерін. Күн түн бөбейден, раңатчылан, жылық оғыс ағы білдебет, өріқтәғ иділәу жан болу бұд. Тұс олық бұдын оңыстыр бұтығар, онны бұтын болар бұтығар, мәлде сүбе ама, күз көмі, өйі бүл терек болағын. Күнді кейбетігер жол үйірі тұс қойдын, амарақ сүрағын сылаға, намыра абатын, баға санаң, барыта туылын ден, істін әғірделерін ұғыталдар. Оғылыру, сенлері, қос сенлері. Мичерин, истин сылас сыжайын, иңерим мит боламыт, иен куаян нердек бит, мақтал болын киньяқы, мапманы кан киеқы, мұңқал мұңкук дебекке, маны лақтыр ияға, мақталы болын киньяға, мапманы кан киеға, мұңқалы мұңкук дебекке, маны лақтыр ияға. Міндір тарба қанне біт, мандар дара буалам мыт, миңе үйе туаям мыт, мүхтірәқтән істәқ біт, мақталы болым киньяға, мапманы кан киеға, мұңқалы мұңкук дебекке, маны лақтыр ияға, мақталы болын киньяға, мапманы кан киеға, мұңқалы мұңкук дебекке, маны лақтыр ияға. Тағыстын мәлджі күра жон норго, мен неге істейге хейдін, мұнян әме ұрдаға, мақталы болын киньяға, мапманы кан киеға, мұңқалы мұңкук дебекке, маны лақтыр ияға, мақталы болын киньяға, мапманы кан киеға, мұңқалы мұңкук дебекке, маны лақтыр ияға. Тоғой дору туарамыт, тумолары бұғамыт, киен үйірдіқ кенені, таптал құттақ кейіне, мақталы болын киньяға, мапманы кан киеға, мұңқалы мұңкук дебекке, маны лақтыр ияға, мақталы болын киньяға, мапманы кан
манылахтыр ияга. Күндүтүк саныыр тапталлаах кергенин, күн күбей ийелерин, эйагас эбелерин, косэбелерин, үлэ бетерээне, чурапчыл уун катылын хилигин олохтоого Анастасия Иннокентьевна Винокурованы сеттуун саахын толбут үбүлүйдээх, айы сиргөрүктөн металгыстаах күнүнэн эс сүрэхтириттен эгэрделиллер, бараммат махтал, үйелээх таптал тылларын кинияка аныллар. Керем аны кейбитигер чеген дорубуяны, санаабытын барыта сатаннын, толкуйдаабытын толору толлун ден бага санаабытын аныбыт. Кыржары билинмекке, ологы кытта тенге хамсаргыттан. Алгыз эбелер түмсүйлерин, бага санаа үнкүй ансамбылын, ыллык чебдик ологу пропагандалыр кулуп челене боларгынан, ситегилергинен киен туттабыт. Бейгі тұспытығар ақсабат қағамның, өйебіл тірақ боларын ең барға мақталбытын дердебіт. Оғыларың, сейінлерің, қос сейінлерің тапталарығар ойындаран, оғынлық, жылдақты қоларынғыр бағарабыттен кәрені кәрхелейлер, кергені кіргіттара күтуеттірі сейінлері кейіте қос сейінлері. Истинник таптыр ытыктыр кергенен иелерин эбелерин доллу нехилегин бочотта олохтоого үлэ сына битерэне Анна Николаевна Слепцованы үбүлүйдэх сеттун саан толбут күнүнэн истинник эгэделиллер сахалы саягастык айкаллыыллар. Биэха барыбытыгар оңорбут тугунан да кемнеммет элбэх көмөң үтүөң аксаабат кыхамниң ихин дириңник сүгүлүйэн мактанабыт. Нехилек бары культурна массовый үлетігар актывнайдык кыттан, нехилек салалттатын онна олоқтоқтон ортолургар кейін ытык табылынан туанағын. Күнді ытык маны кейбет, олоққа жулырың ұғарайбатын, үрдік айылар бұд өрі арчылы сырыттынлар дейін алғыз бағын сиялыңлар кергене оғылыро сиенлері аймақтыра. Улустары хастары Едине Этим я хэзюряги кистери Эдерген застары гадастары Очон и кистезе Bari gülüyor muydu of olum
педагогической үле бетерене Анна Александровна Макарованы үтүү маны күнүнен эс сүрэхтен тақсыр сахалы саяғастылынан әғірделейлер. Күнді ебіт, үс оғыну күн сирин көрдірін, үліхи джон, үл оңыртон, бұтығыра сиенлергер ас менігейін астан, таңыз рахын таңынларан ұладынлардадын. Эдерди эйагаз дуугагынан, булгуруйбат саягас санагынан, соргулах сүбэгинен үтүү холовур болан, окулурум истиң мичардыригер, чыгыз жынын сыла сыгынаргар кустаран, үбіз үйрүлэх күннен, ухун уйдаг олоқтан ген алгыбыт. Эн кен колку көгүс күнен, күнү көрсүү майгынан, бийгит успутугар күннөтө камнигынан, дерин ытык табылы, тапталы өске таген. Олоққа эрели, иллэх эйлэх олого араңатчылыгын.
күндік ебітігер дұрубияны, тоқ барбары, үтіңі, керені, жоллақ, олығым, оғыларың, сенлерің, сылас тапталарыға рұғыттанан, барбытығыр өссі дағаны өйбіл терек болан ұлымның олар ұрғыр бағарабыд. Ән қалланың өрі ұрас, күнің чемелкей болын, ән ұлыққын жол сұрғыр ұлладын. Таптыйбыт, сылыйбыт келдер ерек ағырдыны кітары оғылары сенлері. Сыр и дикка, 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 с